Республика кунне уявлама тӗрлӗ регионти тата ҫӗршыври чӑвашсем те килсе ҫитнӗ. Вӗсем паян Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче тӗл пулчӗҫ. Пухӑннисем Иван Яковлев чӑвашсемшӗн паян та ҫул кӑтартса пыракан пулнине палӑртрӗҫ. Унӑн ӗҫӗсене ҫамрӑксене вӗрентсе пымалла. Михаил Игнатьев чӑвашсем хушшинче паян та тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ ҫынсем пуррине каларӗ. Вӗсем пурте аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ӗҫне тӑсакансем. Ытти регионсенчи чӑвашсем тепӗр хут ҫӗнӗ сывлӑш сывлас илсе малалла пирӗн чӑваш культурине те, чӑваш чӗлхине те алӑнтарасшӑн. Манӑн туссем, ӗҫтешсем хӑйсен ӗҫӗнче патшалӑхӗнчен уйрӑмалли укҫа-тенкӗне те ытларах уйӑрса параҫҫӗ. Нумайтарах кӗнекесем туха пуҫларӗҫ. Ҫак культурӑна пирӗн малалла тата тепӗр шая ҫӗклемелле. Мӗншӗн апла калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей Федерацийӗнче чӑвашсем эпир паянхи куна пиллӗкмӗш наци. Шухӑшлап, каймалла, хотя каларӗҫ, ҫил пулать, атту, мӗн пулать тесе погода испорчена, и все равно каймалла. Каймасӑр хамӑр тӑвансем. Киле килнӗ пек. Чӑнах та, эп паян телейлӗ чӑваш хӗрарӑмӗ. Савӑнатӑп, мухтанатӑп эпир пуриншӗн. Савӑнатӑп, мухтанатӑп. Эпӗ чӑваш пулнишӗн ҫаплах.